نعوذ بالإله من شر خلق الله. بالله بسم الله ندعو مستنصرين. نعوذ بالإله من شر خلق الله. بالله بسم الله ندعو مستنصرين. نعوذ بالإله من شر خلق الله. بالله بسم الله ندعو مستنصرين. الحمد لله الرحمن الرحيم رب العالمين مالك يوم الدين الإله الحق النور القدوس الأحد الصمد الحي القيوم العلي العظيم لا إله إلا هو سبحانه جل جلاله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله أو هو الله أحد الله الصمد. والصلاة والسلام على الجسد النبوي المبارك الشريف وعلى الروح المحمدي العلوي العظيم الشفيع الأعظم يوم الفزع الأكبر صاحب المقام المحمود أحمد المحمود في الأرض وفي الملأ الأعلى وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار. وبعد، فإن العيد في الإسلام عيد عبادة وصلاة وتكبير وتسامح وتصدق على الفقراء وشكر لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وكل عيد إسلامي يقع بعد شعيرة عظيمة من شعائر الإسلام. فعيد الفطر يقع بعد تمام شهر رمضان المبارك شهر الصوم والإمساك عن شهوة البطن والفرج امتثالا لأمر الله رب العالمين وإلههم ومالكهم وخالقهم وتقربا إليه وتعظيما له سبحانه وتعالى. وفي العيد الإسلامي يتم إخراج زكاة الفطر وإيصالها إلى المحتاجين وتكثر التهاني والتزاور بين المسلمين مع إعلان البشاشة والتسامح والتودد والأخوة الإسلامية. وكذلك في عيد الأضحى وهو يقع بعد الحج الأكبر وفيه تذبح الآلاف من الأضاحي والتصدق بلحومها على الفقراء والمساكين ابتغاء لمرضاة الله الملك الكبير المتعالي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وليست الأعياد الإسلامية أعياد غناء محرم واختلاط بين النساء والرجال والرقص مع التواجه والتعانق بين الشبان والشابات وتناول الخمور والمخدرات وتفجير المتفجرات النارية العالية الصوت ذات الشرر المنتشر في الجو المزعجة للنائمين إلى آخره. أن بالمسلم أن بدون بلبل كنو نينكلين تفوي نينن بدي نياسم الله رهنا ما أنت فالحمد لله لا هرت لي سبحان الله تلي بيجين كنا كسولو هرم الدونا على كان كسودوم ودوم بلوما. فإن العيد في الإسلام عيد عبادة. دي فرازي من بإسلامية سالية إسلامية نيون تدو كلو كان أنيون تسانغلو كنا سكتي من أويي. أما فسلامو نو أما فسلامو نو سلامو تتنو أبدا. نسلامو تجي بركة نسلامية يردنا بدان. ما ويا على جنفا كيرا جنفا كوكا تاسرو بلا إسلامية ودي حقيقة على جنفا لندو على دينين دو. نبينا فروكه سلامة دون أوتي تون أبانك تاشر الله. شيء أتى فرو سنة مغمى سلفي ما سلفي تدين فرو شيء أما أدون فلا على كلين دكو وب محمد كلين دكو وب قرآن كلين دكو وب ياسين قرآن كلين دكو كسلمة ويبانيونا سبحان الله على جنفرة على دين القرآن كنوا واعتصموا بحبل الله واعتصموا بحبل الله جميعا. أي يوم منا وككلين يا وكو أو يرتقى كسلمة
إن ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين ما يسلم يا مودب لك تغبر دانجر لا هو بلا سلام يعني أم تام فول على إله رلون تيا فوق قلنا نيا فوق أبي مو تورو بس كبيبة تاسرة دولا جم سكافو مين تاسرة سلور بسكاكما كرامو بيبة في كاكما مو تسكاكما بس كيير بتاسرة دولا أي أنتولا أم بسلام يا درون دكو أني دليل قل هاتوا برهانكم على كوتا كرا كوتا تاسرة كماني أنت أشيلا ولا كلمة يا دم ما فوق وجهه دون ده نبي تاسرة كإسلامية دمانيا نو أم بتاسرة ك وسكا بركة إسلامية أنيانا ما أم بتاسرة ك كان كتاسرة بلا إسلامية نولا أنت إسلامية فلتوني أني لك بالمايا هل أنك كرامو نعك كرامو من كتاسرة مود لامي كرامو تون تاس أنتو لامي أكرا تاسرة كو إسلامية بلا لا ولا كلمة يا دم أني ألباني تانو دو دبري بنا نقول ما ألباني تانو تاسرة كو كما أبي تاسرة من أمبالون هذه هي الحقيقة أنك سليني بتو سلي دو موف لكنه كنيه سلي وتكبير وصلاة وتكبير الله أكبر فولي شامان سلامو تاودي أن سلي تو أيا كومباروكا جاكم سامولان دوكلو سلاميا دي فوي تكلي يعني دينا شي تكلي ودي حقيقية على كلمة يا دم وتسامحين كيا فنيوم دون دي بي يا فا إني محمد تكما نيوم في كلي بني يوم شيء نام بامبي تكما سير جودو سلي بون كما يبي أبام بيو iji ya salutigi nibe de gademba yaka mo ki nyinye bi nyaro kumbe do dimba ka wati be nyakumde kiu fo demba be joro o te here iji ya nyinka yebi wa tasadduqna ala al fuqara ka fantan son odon de bi zakatul fitri hakila bayata bokabo donc islamo ka sali ala sago keli drondo ala ta anika hina fantauna anika labo kubar fo kachaya anika sali aw yaay ala sago dama de bakon ala soso kile atala islamia sali ani sali to kile nyewa wa shukri lillahi anika allah ta'ala wa liman rabbil alamin allahu akbar la ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd وكل عيد إسلامي يقع بعد شعيرة عظيمة من شعائر الإسلام آية كرسي إسلامية سلي أنا سيستكلني سلي بافلا دبي سبنا يسلدوني غافو سلدوني سبنا يجوما دوني سلي بافلا دبي إسلامو بلو ما أسلي سلتو تكلي أسلي كلمة كلمة بك على باتو بل بادو دي كوفي نو بنا درون سلي بدي إسلامو ما أو ياي سونغرو فلكاناني كاروتي مين كان كابو أبو على بلو كابا songoron jigi damnani biche ala ka hina min jigina ka dukolo fa ni mo tunyaye ibe ala dala ka shibe ka songoro yi mo ni masun songoro la ibe nimisa here ba min jigina be abe ka ta kito yaki yarala foni yesun dabla ka dal lo juru ka sharia ko ka sun dabla ka da ko minka ala bo ya fayi allahu akbar aw yaye salin chinin kara islamiyya dina tloma belebele do ka tugola we jumanye sun kunun be antum sunna bi kanga bi ke saliye kanga dumuni ke bi anka masri bi anka na yafa nyoma be kan ni jwala nyakoro akan flena ka hinaye abode abe kan flese na ka hina fle andron tere ni nyogo million ni nyogo ba chama de be dukulan ka dukulo kan bi wode ala nyaye wala ka joni mi burle mbaka ka soni kono e ka su ka woro da chu to ala ya ka shew kan tigala ye ire be mbale hadi ka so mo be ka bo kalama ala to ala mbi re dugo e kalonye tinya fle Allahu rabbul alamin dunya fambe ko Allahu akbar bi wori ala tinya yo wala etan itata filiwa tu ire halaki ire tatnya i ala yata mi sangolo dukulo da ka to da danfen doma ire fe min plan am se ka fo dukulo jobe ka fo aw dukulo jobe tu antigrawla aw haraba dum present ka bo pi aw ye peun parce que jo kelente dukulo ka am min plan aya fo jobe wodi tinya ni pasi be joye abe joye do fana idlan obi abe dormando de kabla dafe jo shiti se ka fo jo kelen idlan on de puissance ka bo ala ko wala qad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila haramadeni ni sayanga dan fen to chamanye yi ken ka khalifa ye ni blan nola ka to kuleye me ye fam ndlan itari majoye ko kika ala ye kan ala mi ki fem be sanfe kan ala toyi itatnya na Allah haramadeni yemin dila kanu batu odi ka jonya aw ma mubuli jole fambe wa aw ma moto jole fambe wa ande yudla banga jole ko ba ma ko fangatla ameta yelaka yemin dila o ka jondo bi ka marade kono min ye fana dila noy alay fara boka jonya kono ninde haqiqam tewli fuka tadnawli Allahu akbar
الله أكبر الله أكبر الله أكبر إلى العرش الله أكبر كتا جيجو كدا كتا ولا كنا كتا سانغلو لا ملكيو بكا فانو في الله أكبر الله أكبر الله أكبر على تنا أتوبة كلام الله أكبر pisasi ba be kalon corona domani chini nana sanka be jawri pisasi brede to joye Allahu akbar subhanallah fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim aflani fa'idul fitri sallin chini atura sunkarola sunkara juma ala ye dukolo silamɛ bɛɛ filɛ mɔgɔ miliyari ani kɔ ko min ka di hadamaden ye fɛn bɛɛ bi o de y'a kɔnɔbara sago kɛli ye a n'a ɲɛfɛla hadamaden bi giri fɛn bɛɛ la o de y'a yɛrɛ kɔnɔbara ka balo ani a ɲɛfɛla ka muso ɲuman sɔrɔ ka furu ko fila min ka di ye o to ye ni ala kama sunkaro kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ne ye ala ka ɲɛ ye sunkaro dɔ de ye nin i diyaɲa ko i b'o de to ye ka ne sago kɛ nin de ye kuma ye dɛ voilà n'i sera ka ni kɛlɛ an tɛ ala tiɲɛ fɔ aw ye منو بيجوك أو ترى لي تاتنا توبي بتكري نسرا ما فو بسم الله لا إله إلا الله وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إكاتان إكافري تسمى نيتسي أيانيو كتاد نما أمنا جمان ينا جمالا مبا كورتا بينينا كاجري بينينا نيو وشام نيو وشام كيسيغاسو جو تنتي جو كالوندو بالله أيا ناناي جو ممسكا جمان بيتي أيضا نمبا جري بينينا كالوندو الحق هو الله فتعالى الله الملك الحق أو يا يسا سونكم ديني على تنيا كو فاويا على تنيا مين با فاو بكتا سوم مليار بلا جيرين بتا سوم على تنيا فلني ni dovere na kaye soigner na i franka bon i na mba fa anso na mbeta sokono kan mi do ma shite suye sokono ala tnیا fleni ibise ka dominika ngotila mo nyatila me ala tnیا be onya bilo bi kungola ite dominika o to ala tnیا o ta to wa president ka fokanga sumbani na nsera nyamba fa anso na amita datu ka kan fa do ala te atahala kalama mimbe fembe kalama to ko Allah هذه هي الحقيقة على نفهمتك على كوك تلونغي كرامودي على كوك تلونغي فني كسلاميا كبجامبلاي نادر مغمغ بتاع واجوليك كدايله بي كسر دينبر مغوبي وما كما دانجر لندو وما سوبا كما دايله او اسوسياسيون اسلاميك على كلمه يا دام بي خطبه امبتا دكوي غاتي امبتا دي كان بلا جلن ديمه خطباني انكا خطبه كي انكا دو سانكلين دو او من كورتي لا حرم دوم ماذا هذه استجعال خلق الانسان من عجل كرمو من جلن بيت كروما جرمين سيغلي بو لا غافين بو بكان كاتريا الله كان بلا جلن ديمه دين دي اسلاميه سني كي كونو برات سغو تيغالامبا ايتاسترو ابدا كما فنتي مبا بيتيلا ميري بتاسيت مومنا كونو بيغايلا با فو دومينيكي با فونتي على كيما كما وتقربا الى الله نبيك منا امي نبيك منا امتثالا لامر الله على يكا يمر الله بتلي كما يكون كاكي وانيا تويتال اودي بني الاجي ما كان يرك لايدو كما نو على تونغات نافو نو لايدو تي مسالي لايدو كما اوتالا مسول ني لايدو تا اوتالا مجن يا دابلا بيشل من كان لايدو كما والله اوتي ambe sun ambe sali ambe jakabo ambe siji ambe jeniya dabla ambe haramu dabla fenkele o nyumay ala yi kwanka to anya to itala ya ala kamru kunya sa ko al amru lillahi al amru lillahi al amru lillahi al amru ale de madafi yadi kati den kati bita kantigi ako isma'i ibrahim iden kati den kati ayayi abe kanga den kati sigola ibrahim tara den fe ako isma'il ma يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى يا بني عندني إني أرى في المنام نا إبراهيم يا يقول أني أذبحك بكم كانت فانظر أفلا ماذا ترى بمني إفرك إيدي جمن يندنك على يرنا إكدي يجوا من بكانت على كم يا نا على كوا كدري باكر ستو هنا كي كسورك يا ما يكو اسمه كي كسورك آدم يوم كيوا سوري حرامودي
ko jugo hanna la kiki fa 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 ay murda ka ba den ka de me yana ka den ka ko de me fana ko jugo di ne atu ala taala fana atu ala taala den ko ma ya if'al ma tu'mar ya abati if'al ma tu'mar ntigi itigi alayya bari mina amru de flere nyere laydu tambe fula suni tle ay ni ay laydu wajibira ba lon amru dia wajibiya no te laydu gansan nasr ala kuma fa ay laydu dafa ibe laydu tashne ke be ta dafa jurubutala amru de fanga douala ala de ko nay laydu ta ay laydu dafa donc ambe fen fen ke amba ke parce que alay ko ka ke namba to amba fo parce que ka to ma ngere laydu ta ay o tala afo ka gele de abe do yina toro billahi ambe nyafo ala ka amru nasr abol mba place la mo bulu ay se ko fo ka tubi ala ka yamarla ala ka yamaria ala kodro akewa ala sona nyake o defle ibrahim o ismail o defo sanza ifal ma tu umar ndi fa ala yamari minna ni ala de ka ke ne fa ifal aken ben lay bin ka te ka ba abana ambe fen fe ke kada fun baken ka ledu ka ba wala baken ni yere ni yo bwala abwala ni ay eka ledu dafara ledu wakira wajibi mundi ya wajibiya ala de ko amrudo ala de ko nay ledu dafa ay nay laydu aya dafa donc ala ka amru de fado laydu la ay fado laydu tola mais ala tuma fa ay laydu dafa e be laydu tashine ke me ka borto tashi dafa jurubu tala parce que ala ma fi ka dafa abe comme ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ay santa ani sabake makka atafo ay sali atafo ay sun atafo ay hiji atafo ay jakab 100 ans ani ko atafo moshi ay sali dungabo ay sun ay jakabo ay hiji ay jeria dabla atadi shifo ay dolomi dabla ay mogofo dabla ay nambara dabla ay jurububa dabla ay ninto ashite 100 ans aniko muna tumbe ala kra tumbe ta duko sunna ba fo qulu la ilaha illa allah tuflihu hey mo ala chawma kako fo la ilaha illa allah aw kada la ilaha illa allah la nawdaru la tuflihu aw bikum nadiya be do aljanna kono kasra ima sali ima sun ima hiji ima jakabo ibe jeneyala ibe shunyalila ibe mogofala ibe nambrala ibe kojugu bela me ibe do aljanna la ilaha illa allah tan kama ay karamo be ni ka 100 ans aniko ni shitnde voilà ninde kuma juma ka gela be 100 ans karam go de ka gele o tumajma ni masadi arabi mina tumamina qur'ana aya jina ko muhammad afu ko sali 100 o kera 100 ani ko da ko fe ni ala ko aya ke akara wajibi mais ni ala ka fo aya ke wajibite ni ala ko ay nin toy akara wajibi 100 mais ni ala ka fo aya toy wajibite ibaka sun te jurubutala ninde kuma surumanye alhamdulillahi rabbil alamin fil eid yambe kuma surunya différence min be salamiya saliche ani sali chouche aw yere kata sa'u kantige ka misu kantige ni ala ka sekrede ka di fantauma slamo ka sali ala sago doronde ani slamo sage ani miskino sago different bani dina chouche uka saliche akaja ko misangulan dugukulo نعم الأعياد الإسلامية أعياد ربانية إسلامية سليوية على كسليدي على كواي مينك كراي مينكو درن بكاكون على كراي دكومنا مدينة تو كمان بي سليمة كأتيرينينا دينا كمان بي وكتيرين يرى سليم بوبلا مكان ينتاكل ما مدري كاي أبدا نالا كرا تعلير دي أردو دي أي سليبا كتان أي سليني كتان أي نسرقبو أي جاكبو أي لهيوفغا أي نغنفو أي سليس على كرا دي أبيفو إسلامية تانيون بي سلاميا سليم نلمبي النبي يرلا مسالي توم نلمبي جونا دينمو النبي يرا كوتشودي اوتي النبي كوتشودي et puis kitabu do be ko shuhudu yahwa mbada chenoye ko mitleka kala otania kene seko ye fen fen militi mu ganya mba farani ka 600 parce que sans connaître kelendo mais ko mitleka kala amba surunya parce que khudba ire tlanche hali masat tlanche ala kalimani adama allah shuhudu yahwa temonde jobaw olu fana jimakuru do be mali kono obe fambe aw bullo france karna bullo temonde jobaw arab kana fuma shuhudu yahwahin shuhudu yahwa ode temonde jova jova wode allah ko ala kasero utodo ko ala kasero ayu fefen aw ku nyininka u kasali olu be tulbe isa de ko minun tugune be isa ko sali min bobolo niye ko munde don olu de ya fo ka libru kono de la ka kara ko bala
olu le ko ko amashi kana ke olu yere be isa ko me foka ulsa utake olu ko joko de don a sursu ye joko de ala ko te jonya fo ko tugu silamo tere shuhudu yahwa temon di jowa ay ukacha aw nyin ka fambe ko talimi mbu bole non est-ce que nabillahi isa dia fu ka kewa ay isa ma isa nyana kuma ta ka fa yake subhanallah donc aborami joko de tumbe joko ay ta livre ndaye adara jomina uba dati be fawye ka bampe jonya fo alombaw min be nabillahi isa ko olu dia fo u ka jabato shuhudu yahwa français ba fa ciodi témoin de jéhovah abana de donc ambani allah taala fe be ka yafa nyoma ni kelembe ka décision jugu tay muso kama wala don kama wala misiru kono wala yorobere mo do be goya be ki yafa nyoma tege di keni okuma tala mo shikara fi bi tege di nyoma wala o fle nyogon dafa fana aywa afora ko metri kile ka do no nyogon ci ambe tinyade fawye e kuma mun be dugu kono ni bo la me ni filite ban dugu kono kuma mun akana me kunfi chama be kuma la kono la me ay lo ne kala una me an ka lodi kala be botel wati be be soro ni mbunu abu dala nere ya krosa be mais e min tugule be karamo ko e ma ke e kalima ne ka bo alewa ngo ala min fo ale de ballo ala ko khudu hidrakum ayaw yiratanga umar ibn al-khattabi ani sahabaw bora abata yaman ani sahabaw tato u jorasira la do ya fu ko na se ko yaman ko aywa banabe ne ta'un be ina fanga korera nyona banami abe chadin ka mo na fambe fe ka mo faka fambe ko be sham umar yi josira la an ga libane be umar bowa ay lo ne kila baw nyininka o yo nyon soso adaleme minu na wolo ko umar kana tani jamai segi ko fe kata madina ibora madina segi kata madina umar ko sini ayawla be ante si sham tuguni ambe sega ko fe do be no o nyon ka changa jamala ya o ko umar otma e refa be buri ala kala tige yewa ayendi fa ni nyon ka chaw chela ko ala de be mo bana an liman yelen do be sega liman ya ka umar bowa fokata dunawli umar ka liman mana klakke be kelintila mais amason kata bana siranya kama mata amason ka sahaba ta asirina o korayi korosi ala kala fana ko abalawni na wala jamana la na ay min sura kono e kana tama kana bwa kono parce que bana mani ni borana e betase mo gorema bo e mo gorambe ni ma se dugun kono fana sigi ko fe kada do duguni kono parce que bana tela nani do na bana se ki soro ala kala ka kuma ininde ambe tu ala kala kuma de ko wala mba non ala de be ala kala tegetewa e ni mun ko be e kali be Omar Bowa he an ka tu loni kala ko bana e kun fin ki de kuma la abi abana docteur ye min fo barabe keno de sharia la hali sun ni bana bila fo docteur ka fo ka bana ni sun dabla islamia docteur do dere fengo fen ni ka bara mi islamia yo confiance dima ni ye loni kala ye ko loni kala ko yinika ni ye docteur ye docteur ko mana ko docteur ka yinika docteur be kuma an fana be kuma be sane donc al docteur mi fo ko ka militi nga fo mete kele nyondo an nyonje ko an ka nimbla nula o ma fo gansan o ka laboratoire do be bolo o ye bana inde ye bana be ta do nyonda chomi distance minna o ya bede ka so ka ordre unante kele nye manzimba mbulo am se ga fler ke laboratoire la e be kuma la sunut la be bolo donc o ye mi foni ye misuru kono maître clé min gani ka jugu farire ka ma nyona ka jugu noto ma dola ko dro ku be magala nyam nyere yu ya de kwanka na mi nyon fo ko ka bolo gan san kita ko re fari ko kana ma nyona dro ku na ma nyona abe ko mi o dan shi kan no ka temi fari ko yere kan allah taala mina do ke ani do ni sibe mba ni ala fala ka do jabi اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله اللهم يا كافي يا سلام سلمنا وسلم أهلنا وأموالنا وسلم المسلمين وبلادهم من الكفر والفقر والتفرق والضلال والوباء وعضال الدال اللهم ألف بين قلوب المسلمين ووحد كلمتهم اللهم صل على محمد وسلم على كسمر دايرنا على يا فهم بما على كان كبتو منا صل على محمد كسيدو جمانا كونو كبل جلين كسالا كوكي